peb los mus kawm txog hais tias seb hauv ntiaj teb no koj xav kom koj tus kheej zoo li cas los yog qhov no mas hais txog tias seb yus raws ntawm yus txoj kev ntshaw, nws ntshaw mus rau qhov zoo xwb na, txhob mus rau qhov phem na. Peb tib neeg nyob yus yeej xav tau qhov zoo xwb, tsis xav tau qhov phem. Ces yog li no ces uas peb los mus kawm txog txoj kev li ntawm no, tab sis mas qhov tseem ceeb tshaj plaws qhov yus yuav kawm tau thiab yus yuav paub tau, ces Meskas hais txog hais tias nws muaj xws li hais tias wisdom, wisdom ces peb Hmoob cov lo lus no ces xws li tias qhov koj tau ua dhau los lawm, tej laus ib txwm hais yus noj ntau diav ces koj paub ntau tsav ntau yam, yog. Tab sis mas yog hais tias peb ua tib neeg nyob no yog hais tias yus xav paub ub paub no, xav muaj ub muaj no, yus xav tau ntau tsav ntau yam, yus xav yog ib tug tib neeg muaj experience loj, tib neeg dag tsis tau yus, tib neeg yuav ntxias tsis tau yus, ces koj yuav tsum yog ib tug tib neeg coj li ntawm no koj thiaj li yuav ua tau ib tug tib neeg li peb tham dhau tas los no. Xws li tias yus muaj ob lub pob ntseg ces koj yuav tsum muaj ob lub pob ntseg coj los mus mloog hauv ntiaj teb no, mloog tib neeg txoj kev tau zoo, txoj kev txom nyem, txoj kev vam meej, txoj kev muaj nyiaj muaj txiaj, txoj kev luag hais txog mus kawm txuj kawm ci, mus kawm txuj kawm ci tau nom tau tswv, luag ua li cas luag thiaj li muaj koob muaj npe, luag thiaj li caum cuag luag txoj kev npau suav, luag thiaj li tshwm sim tau lawv lub hom phiaj. Puas yog? Yus pob ntseg no tseem ceeb tshaj plaws na tib neeg na, kuv qhia nej na. Yus muaj ob lub pob ntseg, yog no yuav tsum muaj ob lub pob ntseg coj los mloog. Tsis txhob tias lam mloog ub mloog no, lam mloog raws lus hmoo cua no, txhob li ntawd na. Koj yuav tsum mloog kom qhov tseeb tau tseeb, koj yuav tsum mloog kom tau tseeb, koj yuav tsum mloog kom zoo zuj zus, mloog zoo zoo kom koj thiaj mloog tau qhov tseeb na, puas yog li no? Ces yus tib neeg mas txhob lam tau lam mloog, lam cuab ntsej tom tej ua li no xwb, koj yuav tsum mloog kom tau qhov tseeb na. Qhov no koj thiaj li yuav tau raws li koj txoj kev xav na. Dhau mus tom ntej no ces kuj yog tias yus muaj ob lub qhov muag, yus ob lub qhov muag, ua li tej laus ib txwm hais, cuag li koj tsis paub li, koj tsis pom li los, puas yog? Lawv tias yog tias tib neeg hais yus dig muag lawm ces yus thiaj li tsis pom lawv ua tau ub tau no, puas yog? Lawv muaj ub muaj no, puas yog? Tab sis mas qhov tseeb tiag ces yus ob lub qhov muag ces nws tseem ceeb tshaj plaws. Yog yus muaj ob lub qhov muag lawm yus yuav tsum muaj ob lub qhov muag coj los ntsia hauv lub ntiaj teb no, coj los mus saib tib neeg, coj los mus saib ub saib no, saib ntaub saib ntawv, saib lawv sib tw hauv lub ntiaj teb no. Yog thaum koj muab ob lub qhov muag coj los saib lawm, ob lub qhov muag no yog tseem ceeb tshaj plaws, nws haj tseem haib tshaj li ntawm koj ob lub pob ntseg lawm thiab. Vim rau qhov ob lub qhov muag no mas nws muaj qhov uas hais tias koj thaij tau daim duab ntawd rau hauv yus txoj kev xav, yus lub siab lub ntsws na, puas yog? Thaij mus rau yus lub nruab nrog xws li tias rau yus tus ntsuj tus plig tau pom, puas yog? Ces yog no ob lub qhov muag no mas tseem ceeb tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no. Yog tias koj pom dab tsi lawm, raws li kuv xav xwb, yog kom lub qhov muag pom kiag lawm mas yuav hloov thiab yuav tsis nco qab mas ntshe yuav tsis muaj li ntag na. Thaum koj pom lawm ces koj ua thim rov qab tsis tau li lawm na. Ces tseem ceeb tshaj plaws ob lub qhov muag. Dhau mus tom ntej no lub qhov ntswg coj los hnia tus ntxhiab. Koj coj los hnia tus ntxhiab seb nws tsw phem los tsw qab, tsw zoo los nws tsw tsis zoo. Ces qhov no ces koj thiaj li txiav txim siab tau tias seb koj yuav yuav tsis yuav, koj yuav nyiam los tsis nyiam li ntawd. Ces dhau ntawd mus ces kuj yog tias yus muaj lub qhov ncauj thiab tus nplaig cov kaus hniav, ces koj yuav tsum muab yus lub qhov ncauj coj los noj nqaij noj zaub noj mov noj ub noj no, cov yus tus nplaig no yuav tsum los mus yaim ub yaim no saib nws qaub nws qab nws iab nws li ntawd nws ntsim los li ntawd. Puas yog? Ces koj yuav tsum muab cov kaus hniav coj los zom ub zom no seb nws tawv nws mos nws tuab los nws nyias li ub li no. Puas yog? Qhov no ces qhov txoj kev noj ub noj no, es koj lub cev thiaj li paub no hais tias, o, qhov khoom no nws qab li no, qhov khoom no nws, thaum koj noj kiag lawm nws tawv thiab tuab li no, nws noj zoo li no, los yog tias koj noj nws thiaj noj tau noj tsis tau, koj noj nyuaj npaum li cas lub li no, noj yooj yim lub li no puas yog? Qhov no yog tej zaum yus yuav tau li no thiab koj thiaj li paub txog ub paub txog nrov. Ces dhau mus li ntawd yus kuj muaj txoj kev xav lub paj hlwb, yus muaj lub siab lub ntsws, yus muaj lub plawv, yus lub cev ntaj ntsuj, Meskas hais tias qhov feeling puas yog? Tab sis mas peb Hmoob ces raws li tias yus txoj kev uas koj yeej hnov tau ntawm yus lub cev ntawd na. Ces yog no koj yuav tsum siv qhov hnov ntawm koj lub cev, yus hnov koj kov yus tej nqaij tej tes tej taw tej no koj hnov tau li cas ntawd thiab tsis tas ntawd yus qhov txoj kev xav yus lub paj hlwb los yus lub siab lub ntsws, txoj kev ntshaw, txoj kev paub tu siab, txoj kev zoo siab cia siab tej no koj yuav tsum muab qhov no coj los mus kawm coj los mus xwb xam. Yog no ces qhov no yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws thiab na, yog tias koj yuav ua tus tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no es paub txhua tsav txhua yam, ib tug neeg tseem ceeb, ib tug neeg cawm seej los coj yus pab yus pawg los tias yus lub teb lub chaw. Meskas hais tias qhov gut feeling, right? Do you have the gut feeling? Ces qhov no ces qhov peb Hmoob tias yus txoj kev uas yus muaj qhov feeling no mas yog qhov tias koj lub cev no nws ntaj ntsuj no nws muaj qhov ua rau koj xob xob pob los tej ub tej no, los yog tias yus sawv pob qav kawm plaub hau tsa tas tej no li ntawd na puas yog? Qhov no yog qhov koj qhov feeling ntawd na puas yog? Ces muaj qhov ntawd thiab muaj qhov yus lub siab lub ntsws koj tsis zoo siab tsis zoo ntsws, tsis muaj yus lub plawv tsis ntoj roj ntsha, tsis raws li yus ib txwm normal, los tias yus txoj kev xav koj yeej xav tau tias qhov no tsis yog lawm, tias yus twb pom dhau los tsis yog lawm, paub los tsis yog lawm li no na puas yog? Ces dhau mus rau qhov kawg tod ces yog koj yuav tsum siv yus tus ntsuj tus plig los mus rau sab ntsuj plig, Meskas hais tias koj tus spirit no na. Qhov no coj los mus saib los xyuas ces koj mus xwb xam tau li no xwb ces koj tus neeg tseem ceeb lawm na phooj ywg na. Ua li na peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.